ya guys. Ada tukang bubur. Ikut tendangan dulu ya guys. Cepet banget nih guys jalannya guys. Kita ikutin dulu. Salimnya lagi mandi jadi nggak ikut guys. Hilang lagi guys. Nah, hanya kesini aja ya guys. Dia menghilang di belokan. Oke ya guys. Jumpa lagi di lain waktu. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bye bye.